bange asobonge asamange onyekuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigugwitira semeria WhatsApp gusiku yake simigwitira namba 0143567165 Yopongoli umwanone kirijane. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomia abana courses cy'obubundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja ne iri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali yakirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ure school ago apply onyora ne kibase gine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachagotokonya asama tukagocha biyamona asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi migwitira kinamba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjulero eyugwenyolero bumanyi uburago konye asubagima bumakiaya. Tariki nkianda homo tienye no yogatano nalimu mwaka no yobwechirubira 25 mo manchomo ligerinde no kwegena mbiyole ando siasole na gukwanire abo kwaligane kwanyora mangana maya ye kiunga chinsebere chabo no butiko literane Cyrus Nyakundi asensemo yemanyiryo igare Wilson makolitangani anigati ali kwaligane tya sinchira yobwenge. abana tigeretwe abayiburi babo bakwete bonse abana batwabere nabarabuneri cyoyo twarenge nere marobo bakansibira cyamba weri ono bono mande nakumirina nakiwo kukwaye omuhonsa cyoyomo konyorekanaga sirete obugimo bwaye ase kinjira cyobututukano emambya ya lero lirumi West Mugirange county ya Nyamira. Mugaka Joseph Omete walenge nyomba twanotinga konyoyire okule
bono omogaka nabamenyete for amatuka make iga amenyire iga erebieka mugaka yomo niga anyorekana kayirite nyumba mwaye goiko gukwa bugia kumo bonchari kaunti ya Kisii. Bantu bamintu mwaro chekiri buge kogenda round napoka akorera nga mokora na kure nsimbo kongita abantu bamintu rero ntagire kubabeka buyenga ekiribu keri kiabwatetu 2 years ago kiabwatetu in 2024 che among the rest into the agenda ya two-term movement. Omwe musio mokoro bwegoria Kiogoro Samuel Apoko nigesokire na kwene kibuna nagendete kubwatirana ne serikali y'omusike William Ruto asoboiga kwanera obwamote bwaye no mugavana Kisii Simbarati. Go chaka hekionga chisaibire niga bamenye babugia kumonya nchwekerore igo baboke mambia ya rero no gosangia homugaka cyose bomete kagirete nyumba yaye mugambi wenseme yo nigatere buna he nyumba yo yo mugako yo igo yabwato muchando bwisima haso mugako yo anyorekanite kagirete he nyumba mwaye abuli tikiregoro igaruga rakanite ga kugoro musuma bunenjere ye moyo kwene kibunango cyareko yotumeka asabono hanyorekana kayirete ase nyumba yayo mulikitu Wycliffe Tyson Manyara aroboti rwasenchira yo wikira ase emambia rero chinsa 11 abamenyi babo giakumu nyanjo ekerore nigo baboka kumerana egekone kyogoichania enyomba yo mugaka Joseph Omete nigo yarenge koye ase omurero omutindi abamenyi abo nigo batema koyorimia na kurende omugaka kanyora oikire gosirie obugima bwaye omugambi gwenseme yo Robin Bundi nigo atababuna enyombe yo yaye yabwato mochando bwestima na omugaka yo nigo amenyete bwika asiritukoria igoro arorekanete kakogora omusuma oyo okagerete gosamba enyomba na koira obugima bwaye. Okay, asa marieta iga nkoro ku nyamanya Robin Bundi ninjo mo area assistant chief we area yega yarenge mambi ya rero kitu chinsa 12 kero nanyore simi korangerigunga omukasa nurega ekerore aminyoka natema nakera security team OCS gesonso na mu inform batema kuminyoka rindi mwana naikaga nanyora abanyakenyoro baikira aso bonge omorero nabo renga omunge sana mugaka Joseph Omete warenge nyomba twanotinga konyoyire okure bono mugaka nabamenyete for amatuka make iga amenyire iga erebieka nabwate bune familia kwereza nabwate abana bareko banere lakini oyo bamenyete nere iga nabasukake lakini according ne familia maragoba nabo mugaka aragirete buya akarara stima njalingo nababwataga kandolo kare ari kunya kurigereri abamate nigo baichorwa no mwichano ase egekore ekyo Eli tansisi biombimu na bato kumeti tondogete somugaka Omete Joseph Omete osigete iga bugia kumu yanjwe kerore otono moichano gachieta kayira nyumba ona ajirete nyumba bege tomusuma lendo kamusamba stimanja ngororo nabayete otono moichano monene marieta na mpira kembu osoro kino motureti omugaka otesire irakoro kuchose Omete ono mugaka lengo mugaka bwa masikari omugaka omuyamano naana ase kanisa yaitu katolikia togotokonye mechangare goturigeria abagenyi ekera asekera omugaka otari kende gionsi nakoigera omotang'ani gokora ono mugaka olenge bwa masikani wana akuru gokukwaye kwa mubasikano gwatoichaniri nigo mugambi arure kuburia muntu takonyara komenya bweka anene ase baria babwate emiaka ya igatwa bono igento turasabe rende abaminto mo especially abagaka baiga ba miaka ya chirake n'abantu baminto bari miaka teri biyo muntu kobera nyumba karere bieka na very painful ase family ase kenyura at large
mugaka bwa masikani kumuno iga kurara lakini bono togotebetiga Nyasaye tubwatisi na inde bono togenderera koba careful. Mubere oye nigo oirwa asengendu ekero botuki bwachakiwe korwa egwodi yabo gya kumu kenyoro kya nyanjo kerore njewe Cliff Tyson Manyara. Bia muno mulikito Wycliffe Tyson Manyara hasoro botiruo abanyanyimbo begetaseni kya Nyamira igo bachakiro botuki kubwatikana na makweli yobotutukano yomusaja yomasiri cha Elijah Mutanya bokuro oyo hobeire ka kolemeremo yobwagachi ekorwe keigani igo kyamanyekana n'abanyakenyoro bense muyeli rumie gwodi yabo nyama tute bunge ya West Mugirange County Nyamira mambe ya lero asibanyoro mubere onyagosira obekire mbarabare hangene para kolene chingoma chemeyo olikito Fatiga Disemba orobotirwa senchira yobwikira ababenyi bekenyoro kya Rirumi imeye wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira nigo babuka imambe ya rero nomwichano omonene maiga yokumirana na makweri yobotutukanu asomobere bwobosacha oyomo bw'emyaka yegatwa aserieta Elijah Mutanya bokuro otoka mbarabare angene para ange nenkayomo MCA Obonyamatuta Julius Matwere gasiretie obugima bwaye wa Julius Matwere mamsi wa Matuta ward ayastore nege jichige itonka jijike Rirumi wano kasiniano kwa Elijah Bukuru Dieta nje nkoro kusisiria senda nje nanti yaya abana atigeretwe abayibuli babo bakwete bonse abana batwabere na barabune ericho yo twarenge nere murobo bakabansibira cyamba weri ono bono mande nakumirina na kibuku kwayo asa Maria tane ngankoro kwa Thomas Ateka siwanje zinsabo no kwana one tu abokire bona mande gatwansa kuigwa kisini gojanga enkige kiabeira kiagera konyora ntora amanyango muntu osirire gaye one kara twatirimbuka gocha twamanya gusangia no mwana itonka gaiga urukweri cha Bukuru osirire kubwatikana na makweri aya yerija Bukuro nigo omo MC Obonyamatuta omuske Julius Matwere ensemo yaye abwatoka enkwane yeiga puna baumera omobere onyagusira ya bade kinjari aiga sobo sio mono akoranga akire akenyo bumseiga aiga no bosio asama ino alafu makegaiga akoranga na akire maiga kabisa riyo trikiete kabisa mwana utawati michando na siba kintu kyayo siba tawati mangana nonde yare gasi aya karanombo agaji aiga nigo muske Matwere akwanira igoro yoborendi Bonyamatuta teba sama tukaitire make ntura atwara mangana insecurity mono even no ane ritukoria Jumatata ritwaringa madaraka de yari nyamwetero kono wadatia watunga lero nsine poete yake lakini akumiringa bono na inde ayacha akirenka kiagera ntora igumanga na manene mono na ya tuaja agrikorora gento tu amachako ibone na mangana yo obuli wichombe wa amachako leka na chombe jigo konyachia chia siboiru kunwe mechi lakini ende recently mbya twaringe mbona tuaja agrikorora na ende obosari obwa jagiri kuirana kingo reporter getembe koroiga Rirumi yego toke menye wodi ya Bonyamatuta ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira inje Fatiga Disemba bia muno mulikito Fatiga Disemba hasoro botiro amagomba hamonene ni gabwatitense ase kenyero kya Nyatieno sublocation ya Nyatiene wodi ya gesime bunge ya Kitutu Masabe County Nyamira asenka yomuga Patrick Yosimo Mumanye asomwano ye omusubati asamalieta Efarini Nyarinda Osiemo bimyaka 40 abete kagosaganwa na wito gwikogokwa na somobero ye hobete gukubekwa chiguni ase okenyanire hebitali bikebike ase kinsemo cha chepsioni ime ye county ya Kericho ekoleke gani go yachete chingaki omugakoye aganeti ko nibolemo ase kurende homungno yo abete kagukana nikobone amatiyiga yesokire nagosaba bokonyi gochi asabarai gosoke na kubakonya sokwene kibuna goroberi bare hemerubiri ya matanga elio komwenia Everine kanko corona dinya kundio siemo enkeye no seito
ndugure sirete ko Robert Nyakundi Mosomi bono nero twabwata matangae arafu ono kerto ikai gosia bagotebia matanga tukorekanire gega because osiao mbamenyete ensemo ya kibisioni na ya sister engaki entambi bono no bagite simigochi mba yagide direct gochaka bono kerto igwete bikuro kandi bona bate ngaya umuswati osirire na kiasira ngaya mugako yo koreki igaitire akabeku chibuni eki na abeke abanyora abekire chibuni muswati oyaitire chibuni ngenga chibuni sano bagatera chibuni sano na manyinga atachire bonto to chananga abantu bago ichorerana bonto gotiga matanga yendugu nande tugachaka ye sister egekwerere eyabete buna ne emergency nande yarenge buna mabira egekogera agaitire akabukera bago tweresa gaitire amanyinga agatachwa akabutorwa omutwe kire part yomubiri yabekire kando. Okay, bono ntuige torro tukarua tugoikorro tokonyora abantu bensemi ya chipsioni mbale ngorro n'abandi kurwa ya sasogete nabo bachire bagatuganya tukabaswa kuchadiriana na kyomo muswati akoraki akoeniwa yekwera bono batuko tubatebia bagatebinga no muswati ulia condition yaye eyo lenga ali Robin omikieka nerwenge chairman agatebia amubere ulia utakeire oira matukarenga abere elia gatatu akore into kieke ogenda urusi woro because umubere uri tokonyara akore into kieke kugachwa tari mubere ne chipisi cy'umubere kibutoire kikabekwararia chindo umubere ngware konyara koyorora egekogera asobekira ali kericho mbago kuigorera korage kwa ne chinyama chikorete into kieke kibekire chindo nje nguru kubatu cyose mu mumanya abokongu bwane nyorete omwana wendugu yani nsabwe kabande ikire nsabo nara twasugurukete tomarente kuru Nairobi no akari tumenye ntukirike megwa peninga na ndo mwana na kodle mwana one naro itibu oyoro mwabana ende eriyo manandiro mwana oyo ne ndebeti igatebete igategete nga aoni obore mobu ndo bore mobu mburi bwa mu muruyo obore mobu bwo musubati oyone nande paka ne namba ne ro bwate ngabaonie ngagende sobo ikaruki mangamate na kieke babunite ngaoni oboremo baba nganye ngaguchimanga mate nuri akakano yachate kuita matokonye emebere tore no se aikire ngatone mambia ndiwiste nere gakatake nigwa matuko ba tumeno muro na ndebiri na atatu igonga mambia ngari nge saposiko kodwite tu ngamambia nigo murato konyo yache nuri matokonye nere to bani bon gusena bamo tiare sisters and brothers uyu rero tubatekeire araye nigo uyu mufuri kurumagera kini ubona era ari pieces bono abara ibaitu gento tutagete no bokonyi tubwate mugabano itu Nyaribo mo senate to Kongo mugeni na omu MP itu Gisairo no mu MCA atoko basaba tafadhali agekwera efamilie ne no kuganyo konene agekogera yakirwe kiboko bono gegantu kunyara twekantu kunyara Elituko magega yokorekana se mitandao yo kabeire homo MC omukuru Kiogoro Musike Samuel Apoko nigo harorekanete hokorera asoko kasererigwa obogima no mugavana bwe county ya Kisumu Musike Paul Simbarati asa sokire na kubeka tene nibuna mangana yo na yemyaka ebere yetire asa ne kibuna okobwate si Simbarati omurai benso Musike William Ruto asa menta kero yo moguno murai nare no bosibore bokobwate si na gochora omurai yuri aganetie je Samuel Apoko abantu abange mumanyete nabagusi abantu baminto gusi bamanyire nganche no monto tuta nande nije inche among the rest into the agenda ya two-term movement of the current president William Samuel Ruto. Esaborunginga the reason why ngo support William Ruto it's personal. Iko abantu baminto takonya kongembora takonya kondwani bosa naye no bwata sura support naye sure bero inje timbwati moro authority yokora monde murayonde west because timbwati any business no nde bwensi saberet
inje business yane ne ina tabiringa I'm supporting William Samoei Ruto 2 term kana bwate kina na soere irwe na aramire the former president or the current president Uhuru Kenyatta ngairu kotin I was in court as a kiromutin for 3 years omonto jite kogera paka tukabirana the former president Uhuru Kenyatta na the current president William Ruto keranga deputy president igo monto ongani uria orenga deputy president kocha kubwato mo MC okoboka akamwira bake president bakabirana njerete yonda hamwebe because kina keri kiara cha kogendera mbugu tanga bono gatente ndia simuri ko batebi manganande bantu bamintu mwaro che kiribu ke kogenda round apoka akorera mokoro na kure simbo kongita abantu bamintu rero ntagire ko babeka buyenga ekiribu keri kiabwatetu 2 years ago kiabwatetu in 2024 abana bali bakere bwatete nimba manyete ntagire ko batuna marieta bakana bakakirusia kavis bakakereta chiwol egerege tabanania abantu nganda poko inche muisonde twaigwana na no mugabano ku Paul Simbarati and the reason why tuajete koigwana na Simbarati because for the last 3 years nje tuanya kokoraga sinarati tuanya koigwana na miaka yonsi but no mosomia malika gotebe ngabari no kubwa basiku kitabu kya barumi komenese teke bungeka kero gwa somire igo kiro monto ko musika no tamwancha because inde tutamuro nero chire tutam tindo chikira ntange otakore gas nero ngana chomorage neke gusike goteba bono nonde ngokore gas na Simba arati umugabano kisi county bande batebire gamwete chibesa sakorete elisho ni gango segente ebintu bibere ebina binkukwana byo ekemo nekera chaka kwa bana mabere mabere samo base twanyanyute ngaki ya moyi kurori mabere nanda anya koroko no botaka bwachire twatebeke buageri amabere ari kuri school buageri none enrollment chairman school because umwana wetu konyora ngo chikwa gwara mabere takorema lakini rikare nabe umwana gabatanga karware kirari sino nyembole ikineke para mapi dera bara ibari bari kurwana nere na baro bakore bachire bakore gasiam why no tapo mugabana ngari bagana inche ngokwanere usako ngari bangu kwane na inche nimbata binenda gukwane Morero mutindi ni gobwata insomo basorero asebyo sikimbara bare ne University ya Kisii ime yomocho bosongo egento nonya nabo yatiga bonchorolie habange bakobara asarenene urangana na kerori omurero yo ni gobwata ngechinsa isano nemo chiamo baso ase nonya nabo hekyoyo chaki itaramanyikana engana ya chakire gotukwa nabo bisaba DCI olikitulani runtiri roboti rwasinjira yoboikirano Ensemenene yabonchirilia baiga niko bagenderete kubara hasalenene kubwatikana no gwateka kumurero aiga barabare ne University ya Kisii ime yomocho bosongo ase county ya Kisii egento kirira chimilioni chechibese gosirigwa korengana na kirori ryogi nigolie igwekana chinsa isana nemo chemugaso bosoka bomera ne chiduka cha bwatiro murero na kigima omokia wogo chirimia ochakigwa. This is the place where I reside. Comrades are also here. Our things are vanished. Beddings and all learning materials are vanished. Asense mwende abonchirilia baiga nigobe murunganiria okonyorwa goikerana kwegari yemibasokano no kolimi molero kurwase county ya Kisii bateba andake kyo baigo kyabe komochango ase nibe nyinge gusirigwa asana nyina bo babulie serikali ya county ya Kisii bono kuligiriria ko bakonya gocha kuboya. If you can manage to respond after 1 hour later, after everything is vanished, where do you take our taxes? Where do the money that we collect as tax going to? Wikekero toko gendembeo egia chakia muriro iga tikira manyikana ingana no nyina bo ya chekero kutukwa nabo bisa bubo tukibubo salia DCI. Hata sijui ni nini nitaweza sema. Serikali wakitaka wakuja waachionee wao wenyewe, serikali kupata jana hata wote waheshimiwa wote wanisaidie ngara hata certificate za watoto wangu. Kuna nyumba wanaishi zilichomeka zote. Sasa sijui nitafanya nini, lakini naomba Mungu kwa sababu hakuna mtu mwenye aliumia. Nashukuru Mungu sana. Nkuribo terega taseni kiaga tembe kurega se county ya Kisii litrane ngoro kwa Daniel Untiri. Byamuno mulikito Daniel Untiri hasoro botiuru. Mo gavana we county Nyamiro Muski Amos Nyiribo
Ligo litukulia lero arabe n'umuroberi gwo gotani gwako abobisa abarachi goswase chiabisi chobokoreri gwa serikali ye county yo ase chiabisi chinene hime ya Nyamira. Abisa abo batano no yomo ni go barachi goswa abisi unenchere ya moyo wekera ni meroberi hijonsi ye county ya Nyamira. Mugabana Amos Nyaribo nigaruo gochika gochi asabo bisa bwogo kolero bwene n'ubwasyoku ase mirimo yabo. Likitofatiga Disemba norobotiro asenjira yo wekera. Umugabana oyo we kaunti ya Nyamira bono nigo airire chinga kecho na kuboria abao bisaba igabonsi bachorwa kira oyomo gokora emirimo yaye boikiranu na boigo tiba baisa wanchirana chinchira kya magendo egento kira baisege goturbania na kuirania e kaunti ya Nyamira maega na mumanyete nere kolika abantu nere kubutabantu nere gotraining abantu na nere gokora disciplinary procedures baba kuri mumube in county tuabera mu mwako mu mwatabo ati board but yaikire bono twainyoje background nene tigareta onko baboya wasama mabuta mono baikirane ase tuwenta kwa ndotigareti umuntu yomo uyo nyordu cha interview yongo replace tore within the shortest time. In the board members of Batano, was secretary Oyomo, no more chairman Oyomo. Nonye nabo umugabana oyoiga nigo atebire buna e county yiga ya Nyamira nigo yairanire maega asegeka angeki umwaka oyomo etabwati ababisa ba Public Service Board egento keireire akongu nonya nukorikwa emeremo ase sector ao egento bono atebire buna ase amatukare bosio nigo nonya na sector area yobochenu abanyagitari barache korikwa. For once, we have been without a board for 1 year. We have a shortage of health workers of 100 plus. So as they come to the office, the first priority is to advertise for those jobs and take interviews, employ the best. By so doing, they will have supported the health sector and other sectors in the county. Ensemo yaye umunyakirogo o Public Service Board Dr. Chen Nyakango nigo ateba buna inse yoborai bwaye nigo arachikwene kyabuna okubwatirana okuyankororo porwase chinsemo kyonsi eryo kworobya emeroberio imeye county yiga ya Nyamira. We are equally committed to fostering constructive and respectful working relationship with all county institutions. While each institution has its constitutional role, effective service delivery depends on cooperation, mutual respect, and shared commitment to the public good. I therefore look forward to working closely with the Office of the Governor, the County Executive, the County Assembly and oversight institutions, and all stakeholders in advancing the development of the county. Kokwana egeke maega kubatianiwe abo bisaba iga batano no yomo abo bare Chen Nyakango biri abo chaberi Jacqueline Kenani Dr. Sabrona Yera CBA Geoffrey Bongoye nabo igo Charles Maugo nigo ebirengererio aho byabere bikobwato kwa anene kurwase abamenyi be wodi ya Itubo imeye bunge ya North Mugirango maega yoyo mobo asireta Geoffrey Bongoye kochorwa buna omomemba o Public Service Board kwa Kennedy Moga no moko mwana bitukoria rero twagire kuyu mwana Geoffrey asoko ewe kirobya Public Service Board Nyamira togwa kero mugabano itombi ya mono asoko tuinyora elie tambiria murabongoye tugwe kanisa nyabukiani igona agokeiro mwana chobu iganya samo senye nande twanyorire baita nene emechando yaitu ntabe tokomweresa Chingaki echecho nigo abamenyi abaiga kobomo basabire abaiga bonsi bachorwa baenekebona bakoreire umunyamira emeremo eria ekororekana bone kwende yachorwe service sport yachorwe ekora abantu banyamire gas toroche kurumaga konyekinya gitari cya kwamire binte binge bya kwamire igo bono ntono kwege nanga guchaka bono kuchimotwa account ya Nyamira mo chande bwate bono nguchire kurwege sunteime obaborekana abantu baminto mwanjire boigo
Kingo reporter Getembe kuraiga somochio manene Onyamira oyo gotoka imeye bunge ya West Mugirango inje Fatigad Kisemba bia muno mulikito Fatigad Kisemba Sorboturu na Sorboturu manchumo ligerera tonyoro mutimo komoke tukoirana tugende ne kionga senchira yogo ikirano. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyu gatano EU ebwata chikosi buna Agriculture and Environment Studies asaba kwiga Agriculture and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asaba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchi asibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomia abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kiro umwana nkonyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bacha tokonya asama tukagocha biamon asamange yabo okubatalira ase skuli yiga kose obakirisi nyugutras chilamba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyugwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Okuralia aberi munchere moindi nomugaka uburete kurwasi amate yaye nigo aburete kurwachira likisano na isato umutinyu gatanu mwaka wa 2026 elio mwelio nigo arolekanite asigata sini gichigali gya Santona Kasarani imeyo mucho Nairobi nigo abuate miaka 53 na nigo ali no muchando bwa bongo chinga kichoko bara kwaye nigo abegete erongi ya grey t-shirt ya runyansi ibwate buru nebikuru tuchiopen chimbariri kwa boriwe kura morore ande onsi na bugwaka oroboti asegetasini keba nyimbo kiri angina sole gusoba ikiri ase chinamba 0722949736 guse 0722582198 omunene agusesenie ekerura konye komonyora umwanchuyo. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogirija iyo iratigo mu musogo cyase abategereri Ultimate Road Show Track Experience neyemo y'ubungenjo bunde
kwabere gukuria a track yiga ya roadshow iyura kolere a product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatie chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere a track yibwateri bagariya eyekerero na bwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryugiria nigo liri ya kigima eryo lichujugire ligo kwana nechinguru na bwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC na bwigo a track yana boko nyitumika asobo korera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsema aobu na bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneji county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babu na street endeyonsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimgwe terase namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Karibu na inde umwanchomo ligerelia abaibuli nigo basemiwe kobekera abana babo chingendo chire chiebo Kristo unenjereya mo yogokora omuchando yogendete kwenekibwa ase chisukuru chinyinge chigendete kubwata omuliro kusangane gati abamenyi korubanya ase county ya Nyamira nigo baigo babwatokire obosemia gochia sabali mu kokorora abana abo asokobekera chisemina chobosemi baigo baganire eserikali agwetera ase wizara y'echiseme kubwata roboti horoikeranu higoro yengane iyo yomerero ase chisukuru egento bonokerire chisukuru chinyinge gosiekwa muri kitopolkapo kara noroboti rwasenjera yoboikeranu kubwatekana mu nebikorwa by'abana b'esukuru kwemokia machiko asa maboka bona gusamba chisukuru yendo kyagebetereye chisukuru chinyinge koba omutimoko ogengyo nigo egati y'abana rai ao abaibuli na baigo na abarandia babatukira bosemya byabo igo umuntu okoba no gukumisana asama ngana agendereta sense yitu igoro yegisemi cyitu abana baitu babeire totally aniruli asiki school cyitu abana baiga kero kende wamekosa ethics abana mbatakire bakwanerwe batebiwe obiya bwegisemi kulengana muna Joseph Nyachio yo kaberu mwalimu asa matuka maiga na baigo berga gusira chisemya se amatuka mange nigagende ko bakakubata ko boseme ko cyasa abalimu na kubole wizara y'echiseme wesoke no kubata ko roboti uruikirano elio kulibalibya chimbo chingabune chiga twale ko manya abalimu baito anda onsi sibale tigaba kolega sia guidance and counseling ase school kito asenchere bwenerete chi committee cha guidance and counseling chi kolega sia be ko ere korrekananga cheiranire insake kuitania you twale kusaba a minister of education. It's high time that they should have issued a statements, a ministerial statements, to cover a situation yegenderete kogera asale yegenderete komanene. There is nothing wrong. Abana baitu wo break school jonspi bagende recess. They relax, they come back to school very fresh. Egere tutange ogosale kuko kogenderete. Nero munyakiro wa sekta bodaboda kurwase county Nyamira nseyekero mbegya BK Dominic Babu nigo agendere ko bakakubwato ko boseme gucyasaba na bodaboda kulenda abana bagakubako genda ngamusi abano nasarulege kudege tindi ko cyasaba baranyara ko bakubwatanirwa mu sekta ya bodaboda nara gusaba abana bodaboda baito muranyora abana bare stranded abantu ranyora mbale babungete gisukuru badabwathi transport abana mbale bagutara kindly bagaidi bakonye transport gusakira abayibori babo batome transport abana muna bachinyaroka they are so sensitive ndonyora abana bange nyaroka batigire gisukuru ose banyomiru erege ndekebe negendo narikore warning nima tumuna boneka basambire gisukuru abande batamine ngo so bare byazara bya boda boda agutu muna to komera boda boda to gotina bamba tu bamba sel asinsema ya Peter Minyira oyule umunyakirugo o community police nkurase location ya Machenwa nikagendere ko bagakubwato ko boseme gucyasaba ibuli kwanikibuna kulinda bara abana babo elio kulita chimba chabo
tiga abaibori batie manani gotebia abana babo ekero bakwirana uchi skuru ng'aki bakoirana erinde abana aba bairane batware discipline ase skuru arange na intu twasirire route okonyora omwana onyagete ng'a agokora ebinto bitabwati magoro sometimes iri bagwende gokwana ng'aki omwana ori nkigeri ogokora aya mbuya kware komobeka because goika tobwaterana abana aya ekero togobwaterana omwana akogororoka lakini rende inje bweka ngoji gokwana sometimes nakwanire omwana kwamatenga omwana one ngikware komobori mahambi kwanyora omwana oyo nande naye agoita Fedista kwambuka oyoro mwebori korwase omuchokeroka nigabwatukire baseme guchasa abaibori enjera bwente komenya abona abana babo chinga kichiga bachirenka asumuti mukoyiga omusyabano advice guchasa abaibori abana aba bachire na abaito kende ngeyo togokora baikire ese chinga cheito ase bali batu ababiarete bone gento mogora so omwana oyoreka moenge chiegasi bono komo onyana nkorumambiriri twabogeto moibori bono togokora gasi ndenka iboka ikaranze kero komotebi chakere biombo gosibi tinye nyomba egeti chakerikere isikari keburuge rande esugumeri nyataborera amato kore chimbori chirisibora eng'ombe risibora renta chinsi ago eng'ombe pako omwana yacha koranga nkaga igando chegasi gere mbe ko bwe school ekiagara intu abaibori twa committee twakanire school fees bangire kobere school room onya bangire kobere school room bachire kalende kese tigaba kore gasi omwali oye kurengana muno mukunde kana asirita Zaire Jared nigabatukire bosemia ng'abana baegwe chingikero chingia chia Biblia echo chirabakonye kuri bali bachimbwa chimbe turangeria abana bono nyombe kera bachireka tubabeke chikanisa kero omwana muingeji ase kanisa erinde musabere ekere mutebi iguru y'amachiko ya erinde omonchaki from zero uchiase school eginko ripoti rigetaseni kya wanjete kya Gatembe Kraiga imeye kaunti ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp okara Biamuno mulikito Polycarp okara ha sorobotiru obo teneneriwe chiskuru hamo na baibori basemiwe kubwaterana sokwenekyo bulendi bwaikarano bwa abana aborokigwa gukwana asensemo yogembo yo kabeiro mu MCA hoba simachoge na indoko bolie kerogo kyobo women rep ekaunti ya Kisiro Siorondo nigo haterebuna abantu batokire bakungaina abana mono ase stage chijigali nainde basira na abana bwo oko saba kwae ngoringa kera omwibori habe maiso na boigo kubuli omorokigwa kwerenda nabanga bunabwo Marieta korukuro Sorondo former MCA Machoge Password wanaiga kubuli kirokyo gokumandire Kisii County ne party ya Jubilee kitukeli ya lero abanarara nabagusiba mintu tosemani na kugwa mono chinga kichiga moroche tokonyakoibuna child trafficking neroro abana bakoibwa elinde libairwa bachikondwa ntaramanyaro ngana ibo konyibuche bono era obusiba minto nariko waibisa kuna abaiboli tolenda abana baitu nakobwa mono abana bakonyako batargeted abana abaiga bagosoma school bakoyibune chigali andi baira nibune chigali bona abaiga bakurukwa abaibi era go bakali bocha babera kali asabana bawikiriwe umwana buna ikigwa obwatuo osoigwe gali endeme oigo bona banaretse gotebia abaiboli kamoranje tolenda abana baitu kerago kole tunegali umanyene chinserenga buna ikigwa na kumuira ase enka yao nabo igo mambi naro makobe ranga osoire galini ochire school abana baitu abandi basoma day schools tabarago bagotara inchira boka bono rende yabiri kurera nonga abantu batukira ababe bakonya abana bakoira abana narigeretie ase gasetia yamo asa abana abange muno babeire bakosira mbamanyirie sebale ndete yomaika sebale olende nabo naretse kubakurira abaigoli baminto tulenda abana baitu ikiara nabwo chi enkuba yetu ya manda ebyombe byokwegerera obwene bwamanya bantu gose chi activist kurwase kaunti ya Kisii bakorawa na Bernard Nyamwaro igobesokire na gukwanira hokomentekana kugosambwa w'ekisukuru emergency anene nigo bamochi hewizara y'ekiseme sogotabeka emeroberi yogotingia kiseme ensemo yende nigo babolire abaibole gukwanira abana babo
gwetanga korwa ebikorwa bingabune byo. Those challenges which are in schools is as a result of incompetence, inefficiency, lack of competence, lack of implementation of the policy of education, which includes what Matiang'i was doing when he was in the Ministry of Education, going to schools to establish problems, challenges, and raising solutions for the same. Tumewachukua mashule ili msome. Na kwa shule si kwa kwenda kupractice Buddhism ama kwenda kupractice kufanya mama mabaya. Ni maisha yenu mnaharibu. Lakini nasisitiza kwa wazazi tuache kusema mtoto wangu ana miaka 10 hawezi choma shule ama ana miaka 16 hawezi choma shule. Mtoto wako atachoma shule na atafanya zile vitu yenye hata wewe mzazi wa miaka 40 50 hautafanya. Hilo jambo ni lazima serikali na vyombo vya habari iangazie kwa kina. Kwa sababu ukiona hatujamaliza Shakahola nyingine imekuwa shuleni, imekuwa Nyeri. Sasa tunaenda wapi kama nchi? Ni lazima hiyo issue ya cult waone vile watakabu. Kwa sababu mtoto yoyote Mkenya hawezi kwenda kiasi ya kufanya maovu ambayo wamefanya. Nataka tujiite mkutano kama wazazi, tusaidie watoto wetu. Na hiyo corporal punishment naomba irudishwe. Kwa sababu ni hapo ndio mchezo imeanza, tumepewa freedom sana. Na hiyo freedom tunaiabuse. Wakati tuna abuse freedom inamaanisha ni inchi tunataka kuchoma. Tucheze na kila kitu lakini tusicheze na elimu. Aso roboti rumanjumu kiliano ngwekera mwelio wa mangana mayasi nchira ye kiunga chinsa ibere kulende chikoraga chinsa nyeningira nengumanya senchira yo gwekera ndwitera nesera sinyakunde asense moyimanyiryo igarenge Wilson Makoli magaich kamera igarenge Wilfred Matundura oyone kichibicha na muri wa gwikira senchira yo gwekirano nigarenge DJ Atsani tonyoro bosemi bagatembe nago sabiro tarubuligerya borobuya Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Unyangora mangenga, akangenga chia musiori. Ene nkwana, eregatie umunyalibali no mubasi, ngakibali kubuna, ebali kubuna endemero bali kubuna obubui bwange njogete. Igabona unyangore, nabangengete rendi chia musiori nkorwali bo basi. Akangenga chia musiori, ekagera rende chigachaka igo nigo unyangori ge rwanderete ekoro mubasi rende go ine ngane bwate kaina mangana ali amakoro abwate kaina babasi nabanyali bali unyangore nere monyenero nere nyali bali unyangore kamba nane no yobona musioli bona onera no mubasi nere no muntu bwetenete senge njogete bona bataka gutiema na rende chinguru unyangora mangenga akangenga chia musioli Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo.